M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachisanu pa 29 December chaka cha 2023. Ndi tsiku lachisanu chichitireni chikondwerero cha Khrismas. Chikondwerereni kuti Ambuye Yesu watibadwira m'mitima yathu. Ndipo mawu amene tikuwerenga tsiku la lero makamaka amene tisinkhesinkhe mthenga wabwino utionetsa zakuperekedwa kwa Ambuye Yesu mu tempere. Atangoperekedwa kudamveka mawu, inunso mayi, chisoni chidzalasa mtima wanu ngati lupanga. Takondwerera imfa, talemekeza moyo ndi imfa ya Stefano. Dzulo timachita chaka cha Tiyana tosaipa konse, tonena kuti tili mkatikati mwa chikondwerero cha Khrismas. Lero tikumvanso nkhani ya chisoni. Inu mayi, chisoni chidzalasa mtima wanu ngati lupanga. Kodi mpingo ukufuna kuti Khrismas tizimvetsa bwanji? Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane mutu wa 2 ndime ya 3 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Daniel Kumwenda wa Holy Childhood kuchokera ku St. Benedetta Parish mu Diocese ya Mzuzu. Munthu wokonda nzake amakhala mkuwala. There is no way we can say we love our brothers and sisters whereas we are living antithetical to the gospel values. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 96. Zakumwamba zisangalale, zapansi pano zikondwerere. Inu ndine, we are people of both worlds. Tili mdziko lapansi koma ndife akumwamba. Choncho pamene anjelo akukondwerera, ifenso apansi pano tikondwerere. Tikondwerera pomayimba nyimbo yatsopano, pomakhala moyo wa makhalidwe atsopano. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka mutu wa 2 ndime 22 kulekeza 35. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu akalata yoyamba ya Yohane. Pakusata malamulo a Mulungu ndi pamene tingasimikize kuti timaziwa. Munthu akamati ine ndimaziwa Mulungu koma chikhalirecho sasata malamulo ake, angonama ameneyo, ndipo mwa iye mulibe choona. Koma munthu akamasunga mawu a Mulungu, pamenepo chikondi cha Mulungu chafikadi pake penipeni mwa iyeyo, chotisimikizisa kuti tili mwa iye. Ndi chimenechi munthu akamati amakhala mwa Mulungu, zochita zake zizilingana ndi zimene Yesu akachita. Inu wokondedwa, sindikukulemberani lamulo latsopano, koma lakale lomwe lija, limene mwakhala nalo kuyambira pachiyambi. Lamulo lakalelo ndi mawu amene mudawamva kale, komabe ndi lamulo latsopano limene ndikukulemberani. Zimene lamuloli likunena zidachitikadi mwa Yesu, ndipo zikuchitikanso mwa inu. Paja mdima ulikutha, ndipo kuwala kwenikweni kwayamba kale kuti ngwe. Munthu akamati ali mukuwala, komabe kumadana ndi nzake, akali mdima ameneyo. Koma munthu wokonda nzake amakhala mukuwala, ndipo mwa iye mulibe chokhumudwitsa. Munthu wodana ndi nzake ali mdima, ndipo akuyenda mdima,
saziwa kumene akupita, chifukwa mdima wamudesa m'maso. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Kenaka idafika nthawi yoti Yosefe ndi Mariya achite mwambo wakuyeretsedwa potsata malamulo a Mose. Tsono mwanayo adapita naye ku Yerusalemu kuti akampereke kwa Ambuye. Pajatu m'malamulo a Ambuye muli mawu akuti mwana aliyense wamwamuna woyamba kubadwa apatulidwe kuti akhale wawo wa Ambuye. Adaperekanso nsembe potsata malamulo a Ambuye akuti apereke njiwa ziwiri kapena maunda awiri. Ku Yerusalemuko kunali munthu wina dzina lake Simeoni. Anali munthu olungama ndi wopa Mulungu. Ankayembekeza nthawi yoti Mulungu adzapulumutsa Aisraeli, ndipo Mzimu Woyera anali naye. Mzimu Woyerayo adamulamula kuti sadzafa asadaone mpulumutsi amene Mulungu adalonjeza. Tsiku lina Mzimu Woyera adamulamula kuti apite ku nyumba ya Mulungu. Makolo a Yesu adalowanso m'nyumbamo ndi mwanayo kukanchitira mwambo potsata malamulo a Mose. Pamenepo Simeoni adalandira mwanayo m'manja mwake nayamba kutamanda Mulungu ndi mawu akuti, Ambuye, tsopano mundilole ine mtumiki wanu ndipite ndi mtendere, pakuti mwachitadi zija zimene mudalonjezazi. Ndi maso angawa ndachiona chipulumutso chija chimene mudakonza kuti anthu a mitundu yonse achione. Mwapereka kuwala kodzawunikira anthu a mitundu ina, kodzakhala ulemerero wa anthu anu a Israeli. Atate ndi amayi a mwanayo ankangodabwa nazo zimene ankanena Simeoni za mwanayo. Kenaka Simeoni adawadalitsa nauza Mariya, mayi wake wa mwanayo, kuti mwanayu Mulungu amuyika kuti Aisraeli ambiri adzagwe, ambirinso adzadzuke chifukwa cha iyeyo. Adzakhala chizindikiro chochokera kwa Mulungu, chimene anthu ambiri adzatsutsana nacho, kuti choncho maganizo amene ali m'mitima ya anthu ambiri adzaonekere poyera. Ndipo inunso mayi, chisoni chidzabaya mtima wanu ngati lupanga. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero lachisanu tikuchita chaka cha in a way osati chaka. Mawu athu akutithandiza kuti tisinkhesinkhe kuperekedwa kwa Ambuye mutempire. This gospel passage that we've just read, it has plenty of lessons for us to digest, both for our spiritual and physical nourishment. Kuti tikule moyo wathu wakuthupi ndi wakuzimu, tikuyenera timvetsere bwino kuti Ambuye tsiku la lero afuna titolepo chani. Poyambirira tamva za Simeoni kuti anali kudikirira tsiku limene Ambuye adzakwaniritse, adzalonjeze, adzamuonetse mpulumutsi. So Simeon waited and waited and waited. His answer may have come differently than he expected. Mwina zimene ankayembekeza nkudikira kwake, mwina zidayankhidwa mosiyana ndi mmene iye amayembekezera. Tangomuganizirani Simeon, if you have the power of imagination, ndevu zake zili umo, rabai, munthu wamkulu wa ku nyumba ya Mulungu, akukhala kumene kuja, munthu woyera mtima, akuti analopa chauta, komanso analodzadzidwa ndi Mzimu Woyera. Anthu nkumadziwa, nkumamuona kuti awa ndi akanakhala chinyamata akanati aja ndi madala. Akudikirira kuti Mesaya, mwina amadikira chimesaya champhamvu ngati uja amalalika ya Yohane Mbatizi, kuti m'manja mwake muli lichero, adzapeta tirigu yese, adzadula zonse, mankhusu onse adzawataya, adzalipsira oziza Israeli. Koma ayi ndithu Simeoni, Mesiya amene akumuona ndi kamwana ka 8 days. But that's our lesson. Simeon knew the answer when it came. We must wait expectantly and believe the revelation when it comes to us. Ambiri timadikira Mulungu atiyankhule, timadikira Mulungu atichitire zina zake, timadikira Mulungu adzionetse. Ndipo indeed Mulungu ndi walonjezo. Amadzionetsa kwa ife. Kusiyana kwake nkoti amadzionetsa mu njira zimene ife sitimatha kuyembekeza.
andikuopsa kwake nkonena kuti inu ndine sitimatha kuzindikira kuti mulungu adzionetsa, sitimatha kuzindikira kuti mulungu wayankha. Simeoni chifukwa chodzazidwa ndi Mzimu Woyera, chifukwa choopa mulungu, chifukwa kuti ankadziwa liwu la chauta, chifukwa kuti ankamvetsera ndi chidwi, sizinamvute kuti azindikire kuti mwana uja Mesiya ndinkandikirira uja ndi uyu ngakhala akuoneka ngati mwana. That's why kumapeto kwa zonse akupereka pemphero lamphamvu limene Mkhristu wina aliyense, limene Mkatolika wina aliyense amenera asanagone alipereke. The nunc dimittis. Ambuye mondilole kuti tsopano ine mtumiki wanu ndipite ndi mtendere, pakuti ndi maso angawa ndachiona chipulumutso. Ambiri mwa ife timaopa pemphero limene limati ndindudzipempherera kuti ndife. Yes, every sleeping is a practice of death. Aliyense amene amagona, aliyense amene amapita kokagona adziwe kuti amenewo ndi maliheso a imfa. So timenera tizidzipempherera tisanafe, tisanagone. Simeoni anatha kuzindikira kuti mwana Yesu ajamandikirira uja wafika. Taonani pakati pathu mulungu akapereka mayankho sitimathanso kuwazindikira. Atokhala wachinyamata akufuna ntchito wakhala zaka zambirimbiri, monga mmene ntchito zavutira ku Malawi kwathu kuno. Nde mulungu amatha kutiyankha Malawi, m'malo moti tizindikire kuti wayankha, ife timangoseka mwachibwanabwana. Tangoganizani mmene zinagwera mbatata chaka chino. Mbatata adu kholophete. Anthu kumangoseka, zitipha mbatata zimenezi. Koma palibe ndi mmodzi yemwe amene anali ndi kuganiza deep enough kunena kuti mbatata zagwa mochuluka. Tingapange business yanji yonena kuti tidzipange sustain throughout the year. Mukapita maiko anzathu, they preserve them. Amazisunga mbatata zija. Ena nkumapanga ati mabisketi ta mbatata. Ena nkumapanga crisps wa mbatata. Ife timangoseka, mbatata yocha, lero ndichita futali, mbatata nkutha. Kenaka nkumadandaulaso. Mulungu amatiyankha m'njira zosiyana-siyana. Mtsikana akufuna banja. Ambuye, novena ndi novena, bambo pempherere ndifuna banja. Mnyamata kumfusira, ala ine chidakwayi. Nde ufuna mulungu atani? Akugwire dzanja. Akukwapule mabama. God will answer our prayers the way he wishes. We must have the audacity to know the difference, which is the voice of the devil, which is the voice of God. Simeoni akutithandiza zimenezo. Chachiwiri, we are living in a world which regards waiting as a case. Titikhala mdziko limene timaona ngati kudikira ndi temberero. Uthenga umene ukulalikidwa pano ndi wapompopompo. Uthenga umene umalalikidwa pano ndi wakutchuka kapena kupeza zambiri. The gospel of prosperity and immediate answers. The life of Simeon is telling us something. The God we believe in, the God we trust, is a God who takes time when he wants to achieve better and great things. Mulungu amene timandikirira, mulungu amene amatikonda, mulungu amene timankhuluperera. Nthawi zina chifukwa choti zimene akutipatsa nzabwino koposa, amayendera pesi yake, alende itinerary yake. In his time, mulungu amapanga zinthu zonse kukhala zokoma. Mukumbukire ku buku la chivumbulutso amanena mobwereza-bwereza. Ndikupangaso zonse kuti zikhale zatsopano. Koma pozipanga zonse kuti zikhale zatsopano, mulungu amayenda pa pesi yake. Timulole mulungu azikhala mulungu ngakhale pamene ife tili ndi misozi. Chachitatu chimene mawu alero akutiphunzitsa ndi mawu amene Simeoniyo akuyankhula. Inunso mayi, chisoni chidzalasa mtima wanu. You can imagine if it's your mother, if it's our mothers, if it's my mother, apita naye kutempira kukampereka mwana Yesu. Mosapeneka konse mwa umunthu wathu, you'd expect, mwaona amayi ampulumutsi, aya zathu ndinodala. Mukumbukire kuti ena Ambuye Yesu adawauza kuti alodala beri muda ya mwalo kumbwekera mayi Maria. So zimene zimene mwina zimene amayembekeza ala amayi anu ndifera amayi Yesu samangotiona komayi akuzidwa mawu olasa mtima. Chisoni chidzabaya mtima wanu ngati lupanga. Akutiphunzitsa chani? These are experiences of life. The voice of Simeon comes to us on a daily basis. These are experiences that come to us unexpectedly. Ndizimene zimangobwera mwadzidzidzi. Ndangati timembekeza kuti aujanga mwalire. Tsoka pamene tukamba za imfa timakamba za imfa ya ena. Ndangati tikudziwa kuti even today this may be my last talking. Nditho mwalira nzotheka. Ndi ma events amene amatitenga by surprise. A letter of Job ending, liberation of secrets, imfa kumene matenda,
ana kumakhala moyo semphana ndi zimene makolo awo akuyembekeza. These are part of life. Zimatidzidzimutsa ndithu. Amayi Maria akutiphunzitsa kuti tikakumana ndi Simeon tizitani. Choyambirira, we must ponder all that we are experiencing. Akuti atamva zimene zijasada yankhe, koma anali kuzilingalira kuti mawu amene wandotani. And believe you me, this is not the first time the Blessed Virgin Mary anali kuzilingalira zimenezi. Ngakhale mngelo wa Ambuye atauza kuti inuyo mdzakhala mayi wa mpulumutsi, atadandaula ine sindidziwa mamuna zimene zidachitika bwanji. Final atanena kuti zindichitikire monga mwanenera. Sanalibe kumvetsa, koma anapitiriza kumazilingalira. Kofunika ndipo nkoyenera kuti china chilichonse chimene chachitika mmoyo mwathu tizinka namachilingalira. Tizinka ndi kumafunafuna Mulungu kuti in this death, in this accident, mukunyozeka kwanga, mukuyalutsidwa kwanga, mukufuniridwa zoyipamu, Mulungu akundiyankhula zotani. Is it a message for change? Is it a message to change goalpost and direction? Is it the message to start anew? Tapempha Ambuye tsiku la lero poyambirira atithandize kukhala anthu oyembekeza mwachidwi ngati Simeon. Chachiwiri, ife makolo tamva kuti Ambuye Yesu anakaperekedwa mu tempile, tikhale ndi khama lomwe atengera ana m'manja mwa chauta, omapita nawo ana kuti Mulungu azikadalitsa. Tizatengera ku chechi, tizapatsa nsembe awadalitse ana aja, tizapatsa zinthu zabwino zimene ziwakulitse m'Chikhristu mwawo. Ambiri mwa ife we are quick kuwatengera ana athu ku sukulu zakuthupi, amaphunzira, amapanga mapati time, extra teachers, ali ndi antchito apadera. How many of us we've put an effort kuti ana athu azipita ku class, ena amati ku Sunday, ena amati kuti litonse, kuwaphunzitsa ana athu kuwerenga Baibulo, kumakambira nkhani za mawu a Mulungu. Tapempha Ambuye tsiku la lero atithandize kukhala anthu opereka moyo wathu m'manja mwa chauta, kuti chautayo akatiyankhula monga anayankhulira Simeon, tithe kumuzindikira, tithe kumuona, tithe kutamanda Mulungu chifukwa cha zimene iye watichitira. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.